l'orpheline. N'ai-je pas entendu de célestes concerts, des bruits harmonieux qui flottaient dans les airs? Au pied des saints autels, je vais prier longtemps. Des cierges consumaient la flamme vacillante, errant autour de moi. Jetait de temps en temps, comme un dernier adieu, sa clarté plus brillante. Puis, plus pâle ensuite, il n'éclairait plus rien. Et sur le simple autel, les pieuses reliques, les images gothiques semblaient fuir, se couvrant d'un voile aérien. Et mes yeux, fatigués de répandre des larmes, à cette obscurité trouvaient alors des charmes. J'écoutais s'affaiblir les derniers bruits du soir, et sur les bleus vitraux je regardais encore si le jour, qui fuyait, me laisserait y voir, près de mon saint patron, la Vierge que j'adore. Mais elle et tous les saints ne s'apercevaient plus, et sous un rideau noir, on eût dit que, dans l'ombre de cette nuit plus sombre, ils étaient tour à tour à jamais disparus. Et moi, fermant alors mes paupières lassées, je ne me souviens plus de mes peines passées. Mon front apaisanti s'inclina sur ma main, et, près de m'endormir, je vis dans un nuage des anges occupés à tracer un chemin, où leurs ailes laissaient un lumineux passage. L'un d'eux me souriait comme pour me bénir, puis, en me soulevant doucement de la terre, semblait avec mystère m'avertir que ma vie allait bientôt finir. Et je sentis alors qu'avec de blanches ailes, je parcourais dans l'air des régions nouvelles. Des sons mélodieux me berçaient mollement. Leurs accords inconnus parcouraient la surface de cet azur que Dieu nomma le firmament. Tout taisait, renaissait et mourait dans l'espace. Une clarté nouvelle alors frappa mes yeux, et mon ange gardien, qui me servait de guide, cessa son vol rapide. « Où sommes-nous » lui dis-je. Il répondit « Aux cieux ». Et la Vierge Marie, en m'appelant sa fille, me dit « Approche, enfant, je te rends ta famille. » Alors je vis ma mère, elle m'ouvrait ses bras. Mon père souriait à ma joie enfantine. Les chérubins jetaient des roses sur mes pas, et des voix murmuraient « Tu n'es plus orpheline. » Soudain, je crus sentir un baiser maternel. Sous ce premier baiser tressaillant tout entière, je rouvris la paupière. Hélas, j'étais encore seul au pied de l'autel. Et, voyant le bonheur fuir sans pouvoir le suivre, je regardais le ciel et je pleurais de vivre.